الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a maparoli tano a giyangkoto a maana o salam, nago mambagian tano a giyangkoto a langolangowan o mapiya a mapapadalem sangkai a gawii. Giyangkai a kapemagosay tano makapantag sa giyangkoto a bandingan tano, bitiyara tano sa giyangkai a Hajj, na ikadowa ini a kapemagosaya tano ron. Giya i mababaloy a ikadowa sa giyangkoto a dii tano ron di kapamagosaya. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala i tawfik iyan sii rektano a giyangkoto a mapiya nago babaya sa giyangkoto a di kapaganada sii ko agama tano a Islam. Sii ko da tano ron pen a kapooni mamagosay na kasoy na kembo a giyangkai a atoran a giyangkai a dii tano di kapamagosay, a miyapakalangkap tano sii ko mona a giyangkai a bitiyara tano odi na dii tano di kipamangendoon sa giyangkai a Hajj, na tiyagoan tano aya sa price, oway. Na so kebaya on mangeped a makowa niyan a giyangkoto a price, na aya tiyago tano saya a bitikan na kailangan na oman tano di mamagosay na kikomenti o a giyangkoto a kompleto a ngaran iyo. Ka roo na kena pagilaya a giyangkoto a antaa onon i manga taw odi na antaa rekano a giyangkoto a mananabnar sa giyangkoto a kakenalan iyan sa giyangkai a Hajj. Nago ikadowa a bitikan na anda den i kapakapasad tano na ipagpost aken a giyangkoto a manga pakaisa na giyoto pman i paganseran iyo. So alhamdulillah sa giyangkoto a miyaipost na aden sii rekano a giyangkoto a miyanswer sa giyangkoto a manga pakaisa, alhamdulillah, pito kataw siran oto. Aden a paman na kompleto den a giyangkoto a kiyapakaanswer iyan. Aden paman na da niyan oto langon kaansweri. Aden paman na siyobraan iyan den a giyangkoto a inianswer iyan sa giyangkoto a manga pakaisa tano. So alhamdulillah, manga toos oto a paman na mananabnar kano sa giyangkoto a kakenalan iyo sii ko makapantag odi na okit-okit o Hajj. Giyangkai a ikadowa a kapemagosay tano na aya bandingan tano na giyangkoto a al-babu thani. So matao rekano matiya na kepakay a pembetiyaan iyo a giyangkoto a inipost aken a post ka giyoto i paman na pengadian tano imanto. Nago aya mas mapiya na giyangkoto a pagobay kano sa karatas ago bolpen odi na pansom na penoratan iyo a giyangkoto a dii tano saya di mapamagosay, ka an iyo di kelipati a giyangkoto a kiyapamagosaya tano ron. Giyangkoto a al-babu thani fi arkanil hajji wa wajibatihi wa fihi mas'alatani. Aya maana ini na tig o manga ulama a so pinto a ikadowa na giyanan so manga rokon o Hajj, nago so manga wajibat iyan. Kaoto. Na aya tig iyan a mapapadalem saya sa giyangkaya babu thani na dowa-dowa a mas'alah. Dowa-dowa tig iyan a mas'alah. Sii ko miyaona, sii ko babul awwal na aya miyakowa tano na nem a mas'alah. A o ketanodan iyo, na giyoto i miyakowa tano a giyangkoto a nem a mas'alah. Giyangkaya babu thani, na aya bo a mas'alah a matatago saya na dowa-dowa a mas'alah. Mas'alatani. Aya tanodan tano manga pagari aken, manga bangsa aken sii ko agama Islam, na opama aya di pamagosayin o manga ulama sa giyangkoto a simba, na giyangkoto a manga rokon iyan ago so manga wajibat iyan, na tangkedan iyo sa manga pamikiran iyo, odi na sa manga ginawa niyo a giyangkoto a pemagosayin, na ped oto sa giyangkoto a manga importante sii ko simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya giyangkaya rokon ago giyangkaya manga wajibat, na opama ko ba den aya mabelag sii ko simba ko Allah, odi na giyangkoto a penggalebeken tano a simba, na opama rokon a mibegak ka, na miyabatal den a giyangkoto a simba ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya antonaa a simba a penggalebeken ka. Na makapantag pen sii ko manga kokoman, na opama aya giyangkoto a manga bitiyara na makapantag sii ko rokon, na anda den i kapokas iyan on na di kekorek a giyangkoto a paman na kokoman. Na lagid iyan mambo a giyangkaya wajib. Giyangkaya wajib, na opama na matago sii ko simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, odi na giyangkoto a galebek, na kailangan den na makomplito tano a giyangkoto a kanggalebeka tano ron. So giyangkaya paman na bitiyara tano, ibanto a giyangkaya manga rokon ago giyangkaya manga wajib, na manga importante sa giyangkoto a hajj. Daan tano a kowaan o antonaa i pembetowan sa rokon ago antonaa i pembetowan sa wajib. Para sabot tano piyapiya a giyangkaya paman na pembetowan sa rokon nago antonaa i pembetowan sa wajib. So manga ulama na tig iran a ma'na kalimat ruknun, odi na tig iran a so rokon na ism anan, ngaran. Paman na so kon so rokon na ism. Kagiya so paman na lugha Arabiya na di kepokas a giyangkaya telo. Paganay ron na ismun wa fi'lun wa harfun. Maana, paganay na ngaran, ikadowa na galebek, giyangkoto so fi'l, na ikatelo a giyangkoto a harf. Giya tig iyan a rokon na ism anan, na aya tig iyan na jama' iyan na arkanun wa arkun. Arkanun wa urkun. So tig iyan so rokon na ahadul jawanibi allati yustanadu ilayha ash-shay'a wa yaqumu biha. Aya tig o manga ulama a pembetowan sa rokon, na giyanan a tig iyan so isa odi na ped sa giyangkoto a manga poste, manga polaos, a paman na makabebeger sa giyangkoto a shay ago giyoto i kapakatitindeg iyan. Kaoto, giyoto i kapakatitindeg iyan. Na langowan taman a polaos a giyangkoto a paman na shay na importante oto. Lagid a giyangkoto a walay, a pinakaimportante sa giyangkoto a walay na giyangkoto a manga polaos iyan. A ron matatago a giyangkoto a beger iyan ka amay ka ba on oto mada, na kiyadaan den sa pakaid ago kipantag a giyangkoto a walay. Aya lagid iyan pen na so agama tano a Islam a piyanagombalay sa lima a rokon iyan, aya maana na lima a polaos iyan. Na giyangkanan a rokon o hajj na makapelagid anan a giyangkoto a paman na manga rokon o agama tano a Islam a importante sa giyangkoto a taw. Tig o manga ulama a juz'un min ajza'i haqiqat ash-shay'. Aya pembetowan sa rokon na sagintas sa giyangkoto a manga, sagintas a giyangkoto a katitito a giyangkoto a shay'. Samanoto manga pagariya, manga bangsa mi, na giyangkoto a kiyapmanai ron o manga ulama, na miyatanto sii ko manga ginawa tano a basta a rokon a giyangkoto a galebek, na importante a tanto a giyangkoto a kanggalebeka tano ron. Aya pman a pmbtowan sa wajib na tig o manga ulama a ismu fa'ilun min wajaba. Aya pakaasal iyan na giyangkoto a al-wajib. Na aya kon a pmbtowan sa wajib na giyangkoto a tig tano a lazim. Na giyangkaya wajib na psbotn tano aya a manga Bangsamoro. Giyangkaya wajib na anda dn i kaaloya on na aya miyapamikir tano nago siyabot tano a giyangkoto a maana niyan na giyanan so tig tano a paliyogat. Aya wajib na paliyogat. Tig o manga ulama a ma yatahattamu ala shakhsi an yaf'ala. Giyanan a tig o manga ulama so mipapaliyogat sii ko taw a giyangkoto a kanggalbkan iyan on. Basta a wajib na mipapaliyogat sii rktano a giyangkoto a kapnggalbka tano ron. Aya lagid iyan na opama ka lomalakaw a mag-hajj ka, na mipapaliyogat rka a giyangkoto a kanggalbka ngka nago kakomplitoa ngka sa giyangkoto a pagaloyin tano a manga wajibat a giyangkoto a hajj. Sii pman ko kapmbtoni ron sa maana o manga fuqaha, manga ulama, odi na manga ulama sa fiqh, na tig iran a wa huwa ma yuthabu fi'luhu wa yu'aqabu ala tarkihi. Aya maana kon a wajib na giyanan so mbalasan a giyangkoto a minggalbk on, kaoto. Nago siksaan a giyangkoto a mbagak on. Masha Allah. Miyakapiyapiya i maana giyangkaya wajib. Samanoto na siyabot tano a opama giyangkoto a galbk na aya odi na so galbk a wajib sa giyangkoto a odi na mipapaliyogat sii rktano, na o nggalbka tano na mbalasan tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya lagid aya a manga wajib na so sambayang. Aya lagid iyan pn na so powasa. Aya lagid iyan pn na so zakat. Aya lagid iyan pn na paman na so manga simba a paman na ipapaliyogat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. O na giyangkoto a manga galbk na opama ko galbka tano, ipagintaw tano sangkaya doniya, na mbalasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. O sambayang ka na mbalasan ka on o Allah. O powasa ka na mbalasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. O kawasa ka na bigan ka sa zakat a giyangkoto a tamok ka, na mbalasan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino oto? Na kagiya mababaloy oto a wajib sii rktano a manga Muslim. Na siksaan a giyangkoto a taw a mbagak on. Na pamimikiran tano man a giyangkaya paman na kiyapmanai ron o manga ulama a siksaan a giyangkoto a mbagak on. Na opama ko di ka pzambayang na siksaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino oto? Na kagiya paman na inibagak a giyangkoto a wajib, a giyangkoto a wajib na so kibagakn tano ron na siksaan tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. O ibagak ka a giyangkoto a kapamowasai sii ko bolan a Ramadan, na siksaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko masa a kapakaoma ngka sa alongan a maori. Na go tonaa san pn a paman na ipapaliyogat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ipapaliyogat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a kambilang a taw sii ko mbala a loks, na opama ka oto bagakn a di ngka paman na kapiyapiyain so mbala a loks ka, na isiksa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto pn a paman na kasiksaan a giyangkoto a paman na mipapantag sa giyangkoto a mbala a loks, na kna ba bo aya kasiksaan on na sa alongan a maori, ka tig o manga ulama a so iqab a giyangkoto a paman na marata i kaplokloks, na sii pn sa doniya na paman na itna on dn o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahul musta'an. Tig o manga ulama a mbalasan a giyangkoto a pnggalbk on na siksaan a giyangkoto a mbagak sa giyangkoto a wajib, lawla al-udhr, o da bo a tig o manga ulama a giyangkoto a udhr. Opama niyan na o aya da ngka kanggalbka na go kibagakn sa giyangkoto a paman na ipapaliyogat rka o agama Islam na giyangkoto a udhr, miyasogat ka udhr, na paman na pkalibre ka sa giyangkoto a kasiksaan a tig o manga ulama. Antonaa i mbidaan? Sabotn tano, antonaa i mbidaan a giyangkaya rokn ago giyangkoto a wajib? Kagiya paman na tig tano a pagalindn anan importante sa giyangkoto a simba, a paman na pakipnggalbk rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i mbidaan iyan? Na tig o manga ulama, aya mbidaan a giyangkoto a rokon ago giyangkoto a wajib, na sii tano a tig iyan iibarat sa giyangkoto a sambayang. Kagiya paman na an tano sabot a piyapiya o antonaa i paman na kambidaan a giyangkoto a rokon ago giyangkoto a wajib. Tig o manga ulama a so rokon sii ko sambayang, odi na so manga rokon o sambayang, odi na basta a shay a sii matatago, odi na maapd sa giyangkoto a rokon o sambayang, la yasqutu amdan wala sahwan wala jahlan, na di khapakay o ba oto bgakn o taw sa giyangkoto a paman na kapsambayang iyan, mlagid o tibabaan iyan, antaa ka miyalipat skaniyan, antaa ka di niyan katawan. Giyangkoto a 14 a rokon o sambayang, na tig o manga ulama a di oto kibgak o taw, mlagid o pitibabaan iyan, nago paman na miyalipat skaniyan, antaa ka giyangkoto a di niyan katawan, bal la budda minal ityani bihi, a kaikailangan dn a giyangkoto a rokon na manggalbk a giyangkoto a taw, ka opama ko ba niyan dn oto bgakn, na miyabatal a giyangkoto a sambayang iyan. So paman a tig iyan ko makapantag sii ko manga wajibat o sambayang, na tig iyan a fayasqutu bil jahli wan nisyanu wa yujbaru bi sujudi sahwi. Igira a minibgak o taw a giyangkoto a manga wajib ko sambayang a aya kadakl iyan na walo a wajibat, na opama ko aya kinibgakn iyan on na bil jahl, paman na di niyan katawan, wan nisyan, antaa ka mariribat skaniyan, malilipat, na tig o manga ulama a kna ba khabatal a giyangkoto a sambayang iyan, ogaid na kailangan na makasujud skaniyan sa sujud as-sahw. Kaoto. Giyangkoto a paman na igira adn a kiyalipatan o imam a manga wajibat ko sambayang, odi na adn a paman na miniyoman iyan antaa ka miyalbat iyan ko sambayang, na giyangkoto a paman na kapsujud iyan sa dowa ka rakaat, dowa ka, makadowa makasujud sa giyangkoto a onaan o salam, na giyoto i pmbtowan sa sujud as-sahw. Pangnin ko sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a miyakarayag rktano a giyangkoto a maana o rokon, nago maana a giyangkoto a wajib. Sondodan tano a giyangkaya pmagosayin tano a paman na fi arkanil hajj. Giyangkoto a manga rokon a giyangkaya hajj. Tig o manga ulama a arkanul hajji arba'ah. Aya tig o manga ulama a kadakl a giyangkaya rokon o hajj na pat, pat timan. Kaoto. Kna ba madakl, kna ba madakl. Oway. Khapakay a malo kano, antonaa ini, malo kano kialapan, ka tig iyo a paman iyan na so hajj, na igira a lomiyalakaw a giyangkoto a manga kadi na aya pinakaminos a katiran roo na 20 gawii, na ba bd na aya madakl a rokon iyan na di tano katarotopan a giyangkoto a kapnggalbka tano ron. Di. Aya bo a kadakl a giyangkoto a rokon a giyangkoto a hajj, na pat, pat timan a kadakl iyan. Aya paganay ron a tig o manga ulama na al-ihram. Ikadowa na al-wuqufu bi Arafah. Ikatlo na tawafu ziyarah. Ikapat na giyoto so as-sa'i bayna as-Safa wal Marwah. Kaoto. Opama ko adn a manga bolpen iyo, na psorat niyo sa giyangkoto a manga karatas iyo a giyangkoto a pat timan a biyatiya tano. Osayin tano. Tig o manga ulama a aya paganay na giyangkoto al-ihram. Btowan sa ihram, wa huwa niyatul hasdi wa qasdihi. Na giyanan so kapniyat a giyangkoto a taw. Kaoto. Aya pmbtowan ko sa ihram na giyangkoto so niyat a paman iyan na kapniyat a giyangkoto a taw a mlalakaw skaniyan sa hajj. Na anda niyan oto paman na pniyat a giyangkoto a kapniyat iyan, na opama ko tiyanodan iyo a giyangkoto a miyangaona a piyamagosay tano a sa miqat, na roo niyan oto paman na pniyat a giyangkoto a kaplalakaw niyan. Kaoto. Roo niyan oto paman na roo skaniyan pniyat sa giyangkoto a tig tano a miqat, opama ko sii skaniyan makapopoon sa Madinah, na sa paman iyan na Dhul Hulayfa, na roo skaniyan pag-ihram odi na paman na pniyat. Na kaoto. Giyangkaya niyat, na paman na importante anan sii ko manga simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o manga ulama a so ihram, alladhi huwa niyatud dukhul fin nusuki li hadithi innamal a'malu binniyat. Aya kon a pmbtowan sa ihram a giyanan i paganay a rokon a giyangkoto a hajj, na giyanan so kapniyat o taw sa giyangkoto a kasold iyan. Kasold iyan sa giyangkoto a nusuk. Kasold iyan sa giyangkoto a hajj. Giyangkoto a paman na kapnggalbkan iyan sa giyangkoto a manga okit-okit odi na galbk sa giyangkoto a kapaghajj. Samanoto na giya paganay a galbk a paman na pnggalbkn a giyangkoto a taw a giyanan so al-ihram. Tanodan tano a giyanan i paganay a rokon a giyangkoto a hajj. Aya kagasabota tano ron na iibarat tano sa giyangkoto a sambayang. So sambayang na adn mambo a pmbtowan sa takbiratul ihram. Takbiratul ihram, giyanan so paganay a katakbir a giyangkoto a taw, na giyoto dn mambo i paman na kiyasold iyan sii ko sambayang. Na manga plagid aya. A giyangkoto a sii ko sambayang na takbiratul ihram, a giyoto i paganay a paman na galbk sii ko kitindgn ko sambayang, kagiya tig o manga ulama a so sambayang na tig iyan a muftatahatun bit takbir. Aya iplka ko sambayang na giyangkoto a paman na takbir, kagiya roo taw a Allahu Akbar, na giyoto i kiyapakasold iyan sa giyangkoto a sambayang. Na lagid mambo a giyangkaya paman na al-ihram, giyangkoto a kapniyat o taw sa giyangkoto a kapnggalbkan iyan sa giyangkoto a hajj, a giyoto dn i paganay a paman na galbk, a paman na galbk a pnggalbkan iyan sa giyangkoto a kapakasold iyan sa giyangkoto a hajj. Tig o manga ulama, ino oto kailangan a giyangkoto a niyat? Na tig o manga ulama a kagiya mataan a giyangkoto a hajj na ibadah mahdah. Paman na simba oto a lompiyo. So, paman na so hajj na simba nan a soti lompiyo, fala yasihhu bi ghairi niyyatihi bi ijma'il muslimin, na di khatarotop, odi na di khakorek, di khatarima a giyangkoto a hajj, amay ka ba on dn mapokas a giyangkoto a niyat a giyangkoto a taw, na giyanan a kokoman na miyaompong san so manga Muslim sa giyangkoto a paman na kababaloy a giyangkoto a niyat a paman na rokn sa giyangkoto a hajj, nago di khatarima a giyangkoto a simba sii ko Allah, amay ka ba on dn mapokas a giyangkoto a kapniyat. Amay ka ba on dn mapokas a giyangkoto a kapniyat. Aya pakaasal anan na giyangkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad a innamal a'malu binniyat. Giyangkaya hadith na palapalaya tano saya dn makalalangan. Memorize tano a giyangkaya hadith, ka igira man oto a paman na di ta di mangadi a sii ta pn sa ibtidai, na aya dn a ipngndo o manga goro, balasan o Allah so manga goro tano, na tig iran a giyangkaya hadith, na tig iran a innamal a'malu binniyat. Nago katawan tano so maana niyan. A tig o manga goro tano, balasan siran o Allah, a tig iran a aya bo a tarimaan a galbk, na giyangkoto a galbk a miyaonay ron, nago matatago na giyangkoto a niyat. So giyanan i paman na kaimportante a giyangkoto a paman na niyat, a kailangan na di pkhapokas sa giyangkoto a manga galbk tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o manga ulama a so niyat, na antonaa i darpa iyan? Antonaa i darpa a giyangkoto a niyat? Na tig o manga ulama a mahalluhal qalb, aya kon a darpa a giyangkoto a kaniyat, na giyangkoto a paman na manga poso. Giyangkaya manga poso tano, na giyanan i darpa a giyangkoto a niyat. Tig o manga ulama a inonta bo a tig iran a giyangkaya hajj a aya tig iran a makalalbi na giyangkoto a an-nutqu biha, na matharo ka a giyangkoto a paman na piniyat ka. Giyangkaya hajj na makaliliyo sii ko langolangowan o simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ko pzambayang ka, ibarat tano ko sambayang, na pniyat ka, na kagiya tig o manga ulama a aya darpa o niyat, na giyangkaya poso, na di khapakay o ba ngka tharo a giyangkoto a niyat ka. So sabaad na tig iran a aya niyat na giyangkoto a tig iran a nawaitu an usalliya, opama ko wakto a lohor, odi na so manga pd a wakto na tig iran a nawaitu an usalliya farda dhuhri arba'a raka'atin. Adn iyan di tharoon, iplapayat iyan oto, na di oto khapakay. Kagiya paman na so simba na paman na aya darpa iyan na giyangkoto a poso. Di khapakay o ba ngka ilapiyat a giyangkoto a maniniyat ka. Anda dn i paman na katago iyan ko poso na giyoto dn i niyat. Miyakaliro na giyangkaya hajj. A tig o manga ulama a aya kapakalalabi niyan, khapakay dn a giyangkoto a paman na di ngka ilapiyat a giyangkoto a niyat ka sa giyangkoto a hajj. Ogaid na tig o manga ulama a mas taralabi a giyangkoto a kilapiyatan ka, katharoa ngka sa giyangkoto a mapniniyat ka. Mu'ayyinan nusuk alladhi nawah, na tndoon ka a giyangkoto a antonaa i nusuk a giyangkoto a paman na pniyatan ka. Kagiya so hajj na tlo a klasi niyan. Paganay ron na klasi na tig o manga ulama a tamattu. Tanodan tano aya o tamattu. Ikadowa na tig tano a qiran. Ikatlo na giyangkoto a tig tano a al-ifrad, odi na mufrid, kaoto. So manga ulama na adn a piyagosay iran a giyangkaya kambidabida na giyangkaya paman na tlo, paman na ok, pagokitan o taw sa giyangkoto a kapaghajjian. Na ino ka sii ko manga pd a oras, kagiya ba bdn paman na di tano lomakay, na go tano bo osaya giyangkanan antonaa i kambidabidaan a giyangkoto a paman na tamattu, ago giyangkoto a al-qiran, odi na giyangkoto a al-ifrad. Kailangan on a tig o manga ulama a matharo ka, ago di na matndo ka giyangkoto antonaa i plalakaw ngka. Opama ko ifrad, na giraw ka, "Labbaik Allahumma hajjan." Giyoto bo. Kagiya paman na so ifrad na aya bo a galbk iyan na giyangkoto a paman na giyangkoto a paghajj skaniyan, kna ba skaniyan, da a pnggalbkn iyan a salakaw sii ko hajj. So tamattu ago so qiran na giyangkoto a okit oto a kapaghajj, a paman na plalakaw ngka giyangkoto a hajj na plalakaw ka pn sa umrah. Dowa giyangkoto a pnggalbkn ka. Paghajj ka ago pagumrah ka. Kaoto. Ibarat o aya iplalakaw ngka na qiran na pagiraw ka, "Labbaika hajjan wa umrah." Paman na plabbaik ka sa aya ptharoon ka na "Labbaika hajjan wa umrah." Oway. Na lagid iyan mambo so aya maana niyan na tamattu. Na giyanan a tig o manga ulama, igira so taw na miyakaoma sa giyangkoto a miqat, na paman na pniyat skaniyan, na giyangkoto a kapniyat iyan na aya taralbi na giyangkoto a katharoan iyan on, milapiyat iyan, na go matndo ka o anda ka antonaa i plalakaw ka sa giyangkoto a tlo, tamattu, antaa ka giyangkoto a tig tano a qiran, antaa ka giyangkoto a ifrad. Na tig o manga ulama a giyangkanan a paman na kiyapamagosay iran ron sa giyangkoto a paman na kailangan na matndo a giyangkoto a iplalakaw o taw, na sabap sa giyangkoto a paman na lagid oto na miyaaloy anan sii ko manga hadith, odi na paman na giyanan pinggalbk o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyanan kon i pinggalbk o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i ikadowa? Na aya ikadowa, manga pagari akn sii ko agama Islam, a rokon a giyangkoto a hajj, na giyangkoto a al-wuqufu bi Arafah. Giyanan so tig tano a kawquf sa Arafah. Tig tano a paman na katimotimo o langolangowan o Mina i kadi sa darpa a Arafah. Giyanan so tig tano a al-wuqufu bi Arafah. A tig o manga ulama a wa huwa ruknun bil ijma, na pd anan sii ko rokon o hajj bil ijma. Paman na da dn a ba san sopak a taw a ba giraw a paman na so kawquf sa Arafah na kna ba nan maapd sa giyangkoto a rokon o hajj. Miyaompong dn so manga Muslim sa giyangkanan a kawquf sa Arafah na rokon anan a giyangkoto a hajj. Aya dalil na giyangkoto a katharo o Allah, so katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a al-hajju Arafah. So a tig iyan so kapaghajj, odi na giyangkoto a kapnay kadi, na giyanan dn so kawquf sa Arafah, odi na paman na kakadn sa Arafah, odi na so hajj na giyanan so Arafah. Oway. Antonaa i oras iyan? Giyangkoto a tig tano antonaa bs i oras a giyangkoto a kawquf. Paman na anda taman ago paman na antonaa i kapagpoon mokop a giyangkoto a manga taw. Tig o manga ulama a, wa waqtul wuqufi min ba'di zawali yawm Arafah ila tulu'i fajri yawman nahri. Aya kaokop sa Arafah na tig o manga ulama a anda dn i oriyan a giyangkoto a zawal. Tig tano a anda dn i kaoma a giyangkoto a wakto a lohor. Basta maoma so wakto a lohor na oriyan dn oto a giyangkoto a zawal. Yawma Arafah, sii ko gawii a Arafah, a giyanan so ikasiyaw, tanodan tano, ka amay ko a na miyokop kano sa salakaw a gawii. Ikasiyaw sii ko Dhul Hijjah. Sadn sa khapantagan sa giyangkoto a ikasiyaw. Bilang ka sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Giyangkoto a ika-9, ikasiyaw, sii ko Dhul Hijjah, na giyanan i gawii a paman na bitowan tano sa Yawmu Arafah, gawii Arafah. Na so manga kadi, na siran i paman na so manga kadi, na song siran sa darpa Arafah, na paman na khadn siran roo a giyoto i pmbtowan sa wuqufu bi Arafah. Samanoto na anda dn i kasambayang iron sa lohor na taman a tig o manga ulama sa kasbang o fajr sii ko ika-10 a yawman nahr a giyanan so gawii a tig tano a Eidil Adha, gawii a paman na kapanombali. Gawii a kapanombali. Sktano, so manga Muslim a paman na matatago sii ko manga darpa iyan, da siran lalakaw, ay lagid iyan na sktano sa Pilipinas, na igira a miyaoma a giyangkoto a ika-10 ko Dhul Hijjah, na giyanan i Eidil Adha, bitowan tano sa Eid, a paman na di tano di manombali. Na katawan tano anan, apiya di tano osay, na katawan tano a giyangkoto a pmbtowan sa Eid al-Adha. Samanoto a tig o manga ulama, a giyoto i oras iyan. Anda dn i paman na giyangkoto a paman na mapolid so alongan, mapolid so alongan, a paman na maoma a giyangkoto a wakto a lohor, na malalagoy dn sa giyangkoto a kaoma o fajr. Kaoma o fajr, kasbang o fajr, sii ko ika-10, sii ko Dhul Hijjah. Da saya aloya o manga ulama a giyangkoto a kalbihan, odi na paman na kapakalalabi a giyangkoto a kaokop sa Arafah. Na ino o maaloy tano a giyangkoto a manga hadith, a paman na miyaaloy a giyangkoto a balas a giyangkoto a kaokop sa Arafah. Miyapanotol o Imam Muslim. Miyapanotol o Imam Muslim sii ko kitab iyan, an Aisha radhiyallahu anha, miyakatetayan sii ko Aisha radhiyallahu anha, miyasowa on so Allah a isa ini ko paman na manga karoma o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tig iyan a anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mataan kon a so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Ma min yawmin akthara an ya'tiqa Allahu fihi abidan minan nari min yawmi Arafah. Innahu layudni, thumma yubahi bihimul malaika." Aya maana giyangkaya katharo o Nabi tano a Muhammad na tig iyan a da pn a gawii a pd ko manga gawii a miyakadakdakl a pmaradikaan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga oripn iyan. Kaoto. Pizaksian o Nabi tano a Muhammad a igira a Yawmu Arafah, gawii Arafah, na miyakadakdakl sii ko manga oripn o Allah, sii ko manga Muslim, a paman na pkamaradikaan iyan, pkalibriin iyan sii ko apoy ko naraka Jahannam, pangnin tano sii ko Allah, mapd tano ron. Min yawmi Arafah, a ba niyan pn khalawani a giyangkoto a gawii Arafah. Samanoto na aya pinakamadakl a paman na pmaradikaan o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga oripn iyan, na sii pkipantag sa giyangkoto a gawii Arafah, a giyanan so ikasiyaw sii ko Dhul Hijjah. Tig o manga ulama, innahu layudni, mataan a so Allah na pkarani. Mataan a so Allah na pkarani. Thumma yubahi bihimul malaika, nago ipngangarig iyan a giyangkoto a manga oripn iyan sii ko manga malaikat. Na maana giyangkoto a paman na, giyangkoto a paman na kalbihan a giyangkoto a manga taw a mlalakaw siran sa hajj. Ka opama ko ba ka dn mapd sa giyangkoto a mapoporoporo na matitimo sa giyangkoto a Arafah, na pd ka sa giyangkoto a ipngangarig o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga malaikat iyan. Tig o Rasulullah, thumma yubahi bihimul malaika. Paman na ipgandisan o Allah a giyangkoto a manga oripn iyan sa giyangkoto a paman na manga malaikat iyan. Sii ko pd a manga riwayat na tig iyan a, "Inna Allaha yubahi bi ahli Arafat." Mataan a so Allah na ipgandisan iyan a giyangkoto a manga taw sa Arafah. Oway. sii ko manga taw, odi na giyangkoto a manga kaadn iyan sa langit. Ipgandisan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga oripn iyan a miyamaghaj a miyokop sa Arafah sii ko manga kaadn iyan sa langit. Fayaqulu, na tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, "Unzuru ila ibadi ja'uni sha'than ghabran." Tig o Allah sii ko manga malaikat iyan na ilaya niyo a giyangkanan a manga oripn akn, odi na saksii niyo, odi na ilaya niyo a giyangkanan a manga oripn akn. A samanoto na giyoto so manga taw a miyokop sa Arafah, ja'u sha'than ghabran, na miyakatalingoma siran na paman na tig tano a boringen siran, odi na tig tano a malalaga siran. Kagiya paman na giyangkoto a paman na aya bo a masosolot ka na giyangkoto a, tonaa ini, giyangkoto a izar, a paman na giyangkoto a tila a mapoti, a paman na isasapang ka sa giyangkoto a lawas ka. Oway. Ar-rida, izar wa rida. Oway. Na tig o Nabi ta, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, hay manga malaikat akn, na ilaya niyo a giyangkaya paman na manga oripn akn na miyakaoma siran. Oway, miyakaoma siran na paman na malalaga siran nago kikaboboringan siran. Ja'u min kulli fajjin amiq. Miyakaoma siran na poon siran sa giyangkoto a pimbarang a darpa. A kagiya langolangowan o darpa a da Muslim on, na plaoin iran a giyangkanan a Baitullah, odi na paman na itindg iran mambo, odi na pnggalbkn iran a giyangkoto a hajj. Kna ba sktano bo sa Pilipinas, min kulli fajjin amiq, giyangkaya mlilibta sa doniya na so manga Muslim, na igira miyaoma a giyangkoto a paman na giyangkoto a manga olan-olan a hajj, na di siran mambo ni mnanay kadi. Giyoto i tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ja'u min kulli fajjin amiq." Ino siran roo oto matatago? Ino oto giyangkoto a manga taw na mapoporon siran roo ago paman na giyangkoto a tig tano a titimotimo siran sa Arafah? Yarjuna rahmati. Na aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ikakadn san a giyangkanan a manga taw na aarapn iran a giyangkoto a limo akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ka roo miyatago? Ka paman na aya kabaya ka na ikalimo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ka pnggasto a giyangkoto a tamok ka? Paman iyan na giyangkoto a tamok ka, igira kowan na di pn di makatotal a giyangkoto a sabad a tig iyan a mala a riyanan na. Paman na imanto a tig iran na so hajj na sobra 200,000 a paman na mapnggasto ron. Na tomo a bd paman na mapangapital, odi na antonaa san a paman na kanggastoa on. Giyoto manga pagari a. Aya maana na nggastoan ka dn oto kagiya giyangkoto a paman na kapakakakadn ka sa Arafah, na aarapn ka a giyangkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na opama ka mapd sa giyangkoto a manga taw a plimoon o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyagontong ka pagari a. Kay opama ka ikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala, na khababayaan ka niyan na langowan taman na imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. So mapiya rka na imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mala na pakasoldn ka niyan sii ko sorga iyan. Aya mala na pakasoldn ka niyan sii ko sorga iyan. Giyangkaya hadith a pnotoln tano na tig o Allah a aarapn iran a giyangkoto a limo akn, walam yaraw iqabi, apiya pn di iran kasaksii mailay a giyangkoto a kasiksaan akn. Na maana giyangkoto a kalk o manga mu'min, di iran pn mailay a giyangkoto a paman na kasiksaan o Allah, a ba tano dn pkn'g a giyangkaya apoy ko naraka jahannam, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, minsan pn di iran mailay a giyangkoto a paman na kasiksaan akn, kagiya bo a kapkn'g iran on, na aarapn iran a giyangkoto a limo akn, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yara yawman akthara atqan minan nari min yawmi Arafah, na da pn a tig o manga ulama, tig o Nabi tano a Muhammad, a paman na kailay a gawii a miyakadakdakl, miyakadakdakl a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a pkamaradika sii ko apoy ko naraka jahannam a ba niyan pn kalawani a giyangkoto a gawii a Arafah. Masha Allah. Na giya pnabnaran tano manga pagari a, opama ko kapanaskil na kapanaskil aya, panabnari ngka. Panabnari ngka, di ka dn katago i sanogon sa giyangkoto a tamok ka. Madakl a paman na taw a sasakln iyan a giyangkoto a pagari niyan. A tig iyan a kapaghaji akn na o maghaj si fulan. Di aki, di ngka oto pamapikira. Ka aya maana niyan na di ngka katawan o antonaa i paman na khaolaola rka sii ko manga pd a ragon. Gastoan ka dn a giyangkoto a tamok ka, opama na pagikhlas ka a giyangkoto a kapnggastoan ka on na lillahi subhanahu wa ta'ala, ka an ka makowa a giyangkoto a toroan nago limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn a kaaloy tano na adn a hadith a miyapanotol o Ibn Umar radiyallahu anhuma, a piyanotol iyan a giyangkoto a totolan sa giyangkoto a dowa kataw a mama. Pnotol o Ibn Umar, so Abdullah ibn Umar, wata a mama o Umar ibn al-Khattab, a tig iyan a giyangkoto a dowa kataw a mama a miyakaoma siran sii ko Nabi tano a Muhammad. Giyangkoto a dowa kataw a mama na miyakaoma siran sii ko Nabi tano a Muhammad. Yas'alanihi an amri dinihim, na di ran di pangingisaan so Nabi tano a Muhammad. Giyangkoto a dowa kataw a mama na di ran kon di pangingisaan so Nabi tano a Muhammad makapantag sa giyangkoto a agama Islam. Na pd a inismbag kiran o Nabi tano a Muhammad. Na tig iyan sa giyangkoto a dowa kataw a mama, wa amma wuqufuka bi Arafah. Giyangkoto a tig iyan a kapagokop ka sa Arafah, a tig o Nabi tano a Muhammad, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu ila as-sama'i dunya, na mataan ko na so Allah subhanahu wa ta'ala lbi a maporo, na opama niyan na yanzilu ila as-sama'i dunya, na ptoron skaniyan sa giyangkaya paganay a langit sangkaya doniya. Masha Allah. Na opama niyan na miyakapiyapiya a giyangkoto a kanggalbka o taw sa giyangkoto a opama na hajj, na maniyat tano piyapiya, na pamakotan tano a giyangkaya simba a mala, simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto na kiyadoon tano sa giyangkoto a manga rokon. Na aya ikatlo a rokon na giyangkoto a tawaf az-ziyarah, wa yusamma tawaful ifada, isa pn a ipmbthoron o manga ulama na tawaf al-ifada. Magisndn oto. Piyambida sa lapiyat ogaid na isaisa a maksod roo antap roo a giyangkoto a tawafuz ziyarah wa yusamma tawaf al-ifada. Li'annahu yakunu ba'da al-ifadati min Arafah. Aya kon opama na kiyabtowi ron sa tawaful ifada na kagiya aya di kapakatawaf a giyangkoto a manga naikadi na giyangkoto a kapakapasad iran mokop sa Arafah. Giyangkoto a kapakapasad iran mokop sa Arafah, na opama na giyoto i opama na kapnggalbka iran sa giyangkoto a tawaf. Wa yusamma tawaful fardi wa huwa ruknun bil ijma'. Na isa pn a ipmbthoron na tawaful fard. Opama na paliyogat a tawaf, a tig tano, oway. Na isa na opama na rokon a giyangkoto a hajj bil ijma', sa opama na kiyaompong opama sii ko manga Muslim. Oway. Samanoto na giyangkaya tawaf, opama na rokon o hajj na tlo a ipmbthoron o manga ulama. Ino nga pn maneg a tawafuz ziyarah, ikadowa na tawaful ifada, ikatlo na tawaful fard. Na isaisa bo anan. Oway, isaisa bo anan. Antonaa i manga pagari akn i ikapat a rokon o hajj? Antonaa i ikapat? Na tig o manga ulama a as-sa'i bayna as-Safa wal Marwa. Giyanan so kasa'i. Opama na inna as-Safa wal Marwa. Opama na makapopo, sii ka pgpoon sa Safa. Opama na dowa na palaw sii ko miyangaona. Kagiya imanto na khapakay a di tano pkilay a giyangkoto a palaw. Na manga roro niyan a palaw. Oway, inna as-Safa wal Marwa, aya ngaran a giyangkoto a isa on na so Safa, na ikadowa na giyoto so Marwa. Inna as-Safa wal Marwa. Na giyoto i opama na di saiyan. Opama na giyoto i di saiyan a giyangkoto a as-Safa wal Marwa. Wa huwa ruknun, na isa pn anan a rukn a giyangkoto a hajj. Aya dalil na giyangkoto a hadith o Aisha radhiyallahu anha qalat, a pitharo o Aisha, "Ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratihi lam yatuf bayna as-Safa wal Marwa." Aya maana giyangkaya katharo o Aisha, na tig iyan a di dn tarimaan o Allah a giyangkoto a hajj o taw, antaa ka giyangkoto a umrah niyan. Samanoto na di dn tarimaan o Allah a giyangkoto a kiyapaghajj o taw ago giyangkoto a kiyapagumrah niyan, lam yatuf bayna as-Safa wal Marwa, a da skaniyan makasai sa Safa ago sa Marwa. Samanoto na rokon aya manga pagariya. Oway. Na aya paganay a misai, Allahu a'lam, katawan iyo aya, aya paganay a misai sa Safa ago sa Marwa, na so ina o Ibrahim alayhis salam a so Hajar. Oway. Katanodan iyo so totolan sii ko Ibrahim alayhis salam ago so pamilya niyan na so Hajar ago so wata iyan na so Ismail. A inibagak iyan siran sa giyangkanan a Makkah Al-Mukarramah a da dn a ba Ba iran on pd ka paman na disyerto anan. Disyerto a paman na darpa. Siran i pagampaganay a paman iyan na ibagak san a pagintaw sa giyangkanan a Makkah Al-Mukarramah. Na antonaa i miyasowa, mimbawata so Hajar kagiya maogat skaniyan, na inimbawata iyan so Nabiyullah Ismail alayhis salam. Wata iran sii ko Ibrahim. Na giyangkoto a kinimbawataan iyan na miyagotem so Ismail. Na giyangkoto ba a paman na so kon so Hajar, na paman na lomiyalakaw skaniyan sa paman na Safa, na paman na somiyong pman sa Marwa, taman sa miyakapito ron oto, aya maana niyan na makakekasokasoy, kagiya paman na giyangkoto a kaptebid iyan on na di mangilaylay o antonaa i paman na pd iyan sa giyangkoto a darpa a disyerto. Ogaid na sa giyangkoto a paman na kapnggoraok o Ismail, na ba dn mimbowat a giyangkoto a ma'u Zamzam. Giyangkoto a ma'u Zamzam, a taman imanto, na man a giyangkoto a kiyathay a giyangkaya ma'u Zamzam. Giyangkaya ma'u Zamzam, na inipoon sa giyangkoto a paman na kapnggoraok o Ismail, na mimbowat a giyangkoto a ma'u Zamzam, na taman imanto na adn a ma'u Zamzam. Ba dn langon kano miyakainem sa giyangkoto a paman na ma'u Zamzam, a aya pn a katharo o Nabi tano a Muhammad na so ma'u Zamzam, na paman na miyakalala anan a bolong, miyakalala a bolong a giyangkanan a ma'u Zamzam. Tig o manga ulama, wa hadhihil arkanu la yatimmul hajju illa biha. Giyangkoto a miyaaloy tano a rokon, paroman anan bo ka para katanodan iyo. Para da dn a oba paman na di niyo pn a katanodan. Kagiya di ka rkano di tharoon na kowa kano sa bolpen ago karatas na psorat niyo. Tig o manga ulama a giyangkoto a manga rokon o hajj a so al-ihram, ago so wuqufu bi Arafah, nago so tawafu ziyarah, a giyanan so tawaful ifadah, ago tawaful fard, ago so as-sa'i baina Safa wal Marwa, la yatimmul hajju illa biha, na di khakomplito, nago di khatarima a giyangkoto a hajj inonta na o di nga manggalbk a giyangkaya pat. A giya manga rokon anan o hajj. Isa bo a mibagak ka on, na paman na di dn khatarotop nago khakorik a giyangkoto a hajj ka. Tig o manga ulama a faman taraka ruknan minha lam yatim hajjuh, sa taw a makabagak sa rokon, isa bo sa giyangkoto a pat, na di dn khakomplito a giyangkoto a hajj iyan taman sa di niyan oto manggalbk. Odi na taman sa di niyan kakasoyan a giyangkoto a paman na rokon a inibagak iyan, rokon a inibagak iyan. So, alhamdulillah, miyapasad tano sa giyangkaya manga rokon. So manga bangsa tano a da pn maka-present, na present kano dn. Oway, present kano dn. Lagid a giyangkaya manga pagari tano a da miyaka-present. Kataya. Sinaida Gorantakan. Si Fatima Mangompiya. Na ino kailangan tano bo kagiya paman na igira iya pag-scroll na kna giyangkaya kowan na pkhakasoy. Giyangkoto a manga pakaiza, giyangkaya manga pagari akn na isorat ko na giyangkaya rokon na miyakalbodlbod oto, oway, kasoy niyo bo a giyangkoto a kapagosaya tano ron. Giyangkaya bapa akn a ipagizaan na antonaa i niyat sa giyangkoto a paman na tlo a tamattu, qiran, ago giyangkoto a ifrad, na giyangkoto a ifrad na aya pniyatn ka na labbayka hajjan, hajj bo. So pman so qiran na labbayka umran wa hajjan, odi na labbayka hajjan wa umrah, na so pman so tamattu, na odi ako pkharibat, na giyangkoto a tig ka a labbayka umran mutamatti'an biha ilal hajj. Kaoto. Paman na pniyat ka a paman na pagomra ka a tamattu sa giyangkoto a hajj. Oway. Na ino ka present kano bo, oway, present kano bo. Na tomogalin tano sa giyangkai a ikadowa a mas'ala. Wajibatul hajj. Giyanan so tig tano a manga paliyogat ko hajj. Antonaa i manga paliyogat ko hajj? Tig o manga ulama, al-ihramu minal miqati mu'tabaran lahu shar'an. Mu'tabaran lahu shar'an. Paganay ron a giyangkoto a kapagihram sa miqat, kapniyat sa miqat, mu'tabarun lahu shar'an, a giyanan i initoro odi na biyaloy o agama tano a Islam a paman na ron tano pniyat. Ron tano pniyat sa giyangkoto a al-miqat. Na miyaosay tano a giyangkoto a miqat sii ko miyangaona, mimbowat pn anan sii ko pakaiza tano a pira i klasi a giyangkoto a miqat, a paman na makaniya ago zamaniya. Masha Allah. Mumtaz kano. Ikadowa a wajib a giyangkoto a paman na wajib a giyangkoto a hajj, na al-wuqufu bi Arafata ila al-layli liman ataha naharan. Kaoto paman na so kaokop sa Arafah taman sa giyangkoto a kasold a giyangkoto a kagagawii. Taman sa giyangkoto a kasold a giyangkoto a kagagawii, sii ko manga taw, sii ko manga taw a aya kiyaokop iran na kapipita dawndaw. Kaoto giyangkoto a tig tano a ba'da zawal, anda i kaoma wakto a lohor, na giyangkoto ba a paman na mipoon a giyangkoto a oras a giyangkoto a kaokop sa Arafah. Isa pn a paman na, tonaa ini, maptharo akn rkano sa giyangkoto a antonaa i kapiya a giyangkoto a kaokop sa Arafah ago antonaa i kasiyapa tano sa giyangkoto a simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kapagpoon a giyangkoto a paman na kapngni, kandoa tano, na anda i paman na kaoma a giyangkoto a wakto a lohor. Na roo ka pamangni. Taman sa giyangkoto a kasdp o alongan. Taman sa giyangkoto a kasdp o alongan. Kagiya so sabaad na anda i kapakaoma iran roo, apiya pn aya kiyapakaoma iran roo na sobo, kagiya paman na makabalaga so sabaad, kagiya paman na giyangkoto a kadakl o taw. Na kapipita pn na di mamangni, mamangni, na maoma a giyangkoto a wakto a lohor na di okawan. Di okawan na da mapnggalbk iyan a simba ko Allah. Di niyan kisabota giyangkoto a la ilaha illallah, odi sa so manga pd a paman na pnggalbk roo. Di okawan a giyangkoto a taw ka inipoon iyan ko paman na kiyapakaoma niyan roo a kapipita, na paman na minggalbk dn sa paman na di niyan di soasoat ko Allah, di niyan di simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaoma a giyangkoto a piyoraoras iyan na di okawan na ba dn tiyorog. Na tiyorog a giyangkoto a taw, na taman sa giyangkoto a piyokaw iran pman, paman na magawa siran roo dn ka so tolod siran pman sa Muzdalifah. Kaoto. Na kaoto, giyoto i paman na tipa aya, tipa, paman na ptharoon akn rkano, paman na nayawan iyo dn a giyangkoto a kaoma a giyangkoto a wakto a lohor, taman sa giyangkoto a paman na giyangkoto a kasdp o alongan sii ko Maghrib, na roo na pngni, pngni ka dn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka sadn sa pangni niyo sa giyangkoto a oras, na imbgay rkano o Allah, nago tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a wajib a tig o manga ulama na so kaokop sa Arafah taman ko kasold o kagagawii sii ko manga taw a aya kiyaokop iran na dawndaw. Kagiya so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam waqafa ilal ghurub. So kon so Nabi tano a Muhammad na miyokop skaniyan sa Arafah, na aya kiyawa iyan roo na kagiya ko somdp so alongan. Kaoto. Giyangkoto a kiyasdp o alongan. Aya ikatlo, aya ikatlo a wajibatul hajj a giyangkoto a al-mabitu bi Muzdalifah lailatan nahri ila muntasafil lail. In wafaqa qablahu li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam dhalik. Aya ikatlo na giyanan so kapmabit a tig tano. Giyangkaya kapmabit na sasabot tano mambo antonaa i maana ini. A giyanan so paman na kakakadn a paman na kagagawii. Kakapmabit sa pmbtowan sa Muzdalifah, lailatan nahri ila muntasafil lail, kagagawii iyan sa giyangkoto a ika-10 sii ko Dhul Hijjah, ika-10 sii ko, aya maana kagagawii oto na kapitaan on na ika-10, oway. Kagagawii sii ko Dhul Hijjah, ika-10 sii ko Dhul Hijjah, taman sa giyangkoto a paman na muntasaful lail, paman na tig tano a loo kagawii, oway, loo kagawii. Na so sabaad na aya kapagawai iran roo na roo siran pzambayang sa subuh. Roo iran dn itindg a giyangkoto a wakto a subuh sa Muzdalifah. Antonaa i ikapat? Na tig o manga ulama, al-mabitu bi Mina layali ayyam at-tashriq. Kaoto. Giyanan so kapmabit sa Mina. Kagiya paman na giyangkanan a darpa san sa Makkah Al-Mukarramah, darpa sa Makkah Al-Mukarramah, giyangkoto a di tano di, tonaa ini, nggalbkan sa giyangkoto a manga hajj tano, na paganay a darpa na giyangkaya Arafah. Na tomonog on a giyangkaya Muzdalifah, na tomonog on pman a giyangkaya Mina. Kaoto. Madarpa oto a paman na magobayobay, Arafah, Muzdalifah, ago giyangkaya Mina. Tig o manga ulama, aya ikapat a wajibatu hajj na giyangkoto a kapmabit sa Mina, sii ko manga kagagawian sii ko ayyam at-tashriq. A giyanan so tig tano a manga kagagawii a kapanombali, a giyanan so ika-11, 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 ika-12, nago ika-13. Giyangkanan a pat gawii, ika-10 ko Dhul Hijjah, ika-11, ika-12, ika-14, na giyangkoto a di kapmabit a giyangkoto a manga kadi sa Mina, na pd oto sa giyangkoto a wajibatul hajj. Aya ikalima na giyangkoto a ramyul jamarati murattaban. Giyanan so tig tano a paman na karontar. Prontaran a giyangkaya jamarat a murattaban, na kailangan a tig o manga ulama na maator, ma-arrange piyapiya, murattab, makatotondotondog piyapiya. Ipoon ka sa giyangkoto a paman na jamarat sughra, jamarat wusta, ago giyangkoto a jamaratul aqaba kubra, na kailangan na langon ka oto pkarontaran ago paman na makatotondotondog a giyangkoto a kaprontar. So mambo so karontar na giyangkoto a paman na porot ka sa pito a ator, maroni, maroni aya maana niyan na ator, na giyangkoto ba aya maana na prontar ka, prontar ka. Bismillah, Allahu Akbar. Paman na prontar ka sa makapito, makapasad ka ron paman na prontar ka sa aya maana niyan na ikadowa, na mapasad ka ron paman na giyangkoto a ikatlo. Ogaid na sa giyangkoto a paman na ika-10, na aya bo a prontaran tano roo, opama na so manga kadi, na giyangkoto a miyakalalaon a pmbtowan sa Jamaratul Aqaba, odi na Jamaratul Kubra. Giyangkoto a paman na malaon, na giyoto i prontaran sa giyangkoto a ika-10, ogaid na giyangkoto a ika-11, ika-12, taman sa giyangkoto a ika-13, na pagalindn iran karontaran a giyangkoto a tlo a jamarat. Aya ika-6 a wajibat al-hajj na giyangkoto a al-halqu aw at-taqsiru liqawlihi ta'ala, "Muhalliqina ru'usakum wa muqassirin." Sii anan miyaaloy a giyangkanan a ayat sa Suratu Al-Fath a ika-27. Aya maana ini na giyanan so kapagopaw. Tig tano a kalbo. Igira man oto a paman na miyakarontar tano dn, odi na miyaoma giyangkoto a ika-10 sii ko Dhul Hijjah, na paman na giyangkoto a paman na kekalbo giyangkoto a manga kadi, sii ko manga dato, sii ko manga dato na kekalbo. Di ron pd so manga bai ka amay ko na ba kano dn mikalbo. Di, aya bo a pkalbo na so manga dato. Giyangkaya kakalbo, nago kapagalot, kapnggontingi ko bok, kanggontingi ko bok, na para, so kakalbo na para sii ko manga dato. Oway, ago paman na nggontingan a giyangkoto a bok. Amay ko na adn a manga bai a mikalbo. So manga bai na paman na nggontingan bo a giyangkoto a bok iran, kna ba siran kalbo. Agi paman na inisapar o Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a bai a di kalbo. Ropawan iyan a giyangkoto a bok iyan. Oway na so manga dato na kailangan na mapiya na giyangkoto a kapagopaw. Paman na pagalotan a giyangkoto a paman na manga olotan. Aya ikapito a rokon a giyangkaya hajj na tig tano a tawaf al-wada li ghairil haidi wan nufasa, li hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, umira an-nasu an yakunu akhiru ahdihim bil baiti illa annahu khaffafa ala al-mar'atil haid. Giyanan so tig tano a tawaf al-wada, katawaf a kapangongodasan. Na wajibat pn anan. Giyangkoto a paman na katawaf a kapangongodasan. Sa aya bo a paman na di makaptawaf sa tawaful wada, na so manga bai a paman na sisii kiran a giyangkoto a bisita iran na so haid. Igira so bai na ma-haid a na bisita niyan, na paman na miyalibre skaniyan, odi na khapakay a di skaniyan tawaf sa tawaful wada, ago so manga nufasa, so manga bai a paman na maninifas. Na siran, na di siran, na odi na miyalibre kiran a giyangkoto a paman na tawaf al-wada. Aya dalil na giyangkoto a hadith o Ibn Abbas radhiyallahu anhuma a tig iyan a inisogo ko manga taw, umiran nas, inisogo ko manga taw, an yakuna akhiru ahdihim bil baiti, a aya molimposan a pnggalbkn iran sa giyangkanan a Baitullah, na giyangkoto a paman na tawaf al-wada. Illa annahu khaffafa anil mar'atil haid, inonta na paman na linibre sa giyangkoto a paman na manga bai a sisii kiran a giyangkoto a bisita iran a giyanan so haid. Samanoto manga pagariya na miyapasad tano mamagosay a giyangkaya wajibatul hajj. Samanoto na aya ikadakl iyan na pito timan. Pito timan, so rokon na pat timan, na giyangkaya paman na wajibatul hajj na pito timan. Kadakl iyan na tanodi niyo piyapiya ka khapakay a san tano, odi na san makowa a giyangkoto a manga pd a manga pakaiza tano. Balasan kano o Allah. Na tanodi niyo aya ka kokoman aya. Paman na pitharo o manga ulama. Tig iran a, "Faman taraka wajiban min hadhihil wajibati amidan aw nasiyan, jabarahu bidamin wa sahha hajjuhu." Sa taw a tig o manga ulama a makabgak sa satiman bo a wajib, sa giyangkoto a miyaaloy tano. Giyangkoto a piyangaloy tano a wajib, sa taw a makabgak on sa isa bo sa giyangkaya miyangaloy a manga wajibatul hajj. Amidan, pitibaba iyan. Opama na kna ba malilipat, nago opama na kna ba niyan di katawi ka pitibaba iyan dn. Antaa ka miyalipat skaniyan, jabarahu bidamin, na kailangan iyan a giyangkoto a opama na kapakasombal iyan, na giyangkoto a kapakasombal iyan na miyakorik a giyangkoto a hajj iyan. Samanoto na o adn a pkabgak sa wajib, na aya inibgay ron o agama a kokoman na pakasombali a giyangkoto a taw sa kambing. Antonaa i dalil? Lima thabata an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, na opama na miyapanothol a so Ibn Abbas na pitharo iyan, "Man nasiya min nusukihi shay'an aw tarakahu falyariq daman." Sa taw a tig o Ibn Abbas a makabgak, odi na malipat, odi na kalipatan iyan a giyangkoto a nusuk, a giyangkoto a tig tano a manga galbk sa giyangkoto a hajj, isa bo, shay'an, aw tarakahu, antaa ka minibgak iyan, na sombali a tig o, opama na, sombali a tig o Ibn Abbas. Odi na tig tano a pagdam. Giyoto i kalalayaman a tig iyan a miyakapagdam kari. Giyangkoto a dam, na tig tano a sii oto sa giyangkoto a opama na kibgakan sa giyangkoto a manga wajibat a miyangaaloy tano. Na tano-tanodan tano, o di tano kabaya a kapinaltiyan tano, ago opama na giyangkoto a makasombali tano sa dam, kagiya malo oto malalay arga, khapakay a 500 a riyal, odi na sobra 400 a riyal, di ta bo katawan o pira i arga iyan imanto. Na o di ngka oto kabaya, na impidi ngka a giyangkoto a hajj ka. O ba ngka bgakan a giyangkoto a manga wajib a opama na miyaaloy tano. Tig o manga ulama a, "Wa ma siwa ma dhukira minal a'mali fahuwa sunnah." So a tig iyan so pd a galbk a pnggalbkn a giyangkoto a manga kadi, da maapd, da maaloy sa giyangkoto a manga rokon ago so manga wajib, so kon so galbk a opama na pnggalbkn sa giyangkoto a hajj, a da maaloy sa giyangkoto a rokon a pat, nago da mapd sa giyangkoto a pito a wajibat, na sii oto miitong nago maapd sa giyangkoto a manga sunnah. Kaoto opama na manga sunnah oto, a so sunnah na isa pn anan a opama na mala i balas igira a opama na pinggalbk a giyangkoto a taw. Igira pinggalbk o taw, na opama na mala a balas a imbalas on o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i manga sunnah? Na tig o manga ulama a al-ightisalu lil ihrami wat tatayyibi wa labsi thawbayn abyadayn. Paganay a sunnah na giyangkoto a kapigo a giyangkoto a taw sa giyangkoto a kapagihram iyan, kapniyat iyan, wat tatayyub, nago kaosar sa ikakamotan, nago kanditar, kasolot sa giyangkoto a tig tano a rida wal izar. A giyangkoto a mapoti a tila, a opama na psolot na giyangkoto a manga dato. Oway. So manga bai na katawan dn a opama na so kapamirpiyom na isasapar rkano o agama tano Islam. Di kano pamirpiyom. Ogaid na aya kapamirpiyom iyo na igira man oto a sisii kano sii ko manga karoma niyo a manga dato. Pakatamanan iyo ron a giyangkoto a opama na kapiya niyo a manga bai. Katatanosan, nago opama na tig tano a kanditar sa mapiya, nago kapamirpiyom igira a sii ko manga karoma niyo. Amay ka giyangkoto a di niyo karoma, ago opama na pd a taw, na opama na mala oto a rarangit, ago opama na kasiksaan iyo ron a manga bai. Na paromanan tano a pd sa giyangkoto a manga sunnah, na giyangkoto a kapaigo sa giyangkoto a kapniyat a giyangkoto a taw, ago giyangkoto a kapamirpiyom, nago giyangkoto a kasolot sa opama na ditarn a mapoti. Pd ron a giyangkoto a taqlimul adhafir wa akhdhi sha'ril 'anati wal ibti wa qassi sharibi wa ma yalzamu akhdhuhu. Giyangkoto a tig tano a kapanganoko. Sii ko da ka pn kapakapag-ihram. O ba ka panganoko sa giyangkoto a masa a makapag-ihram ka. Oway. Aya kapanganoko na giyangkoto a da ngka pn kapakapag-ihram. Giyangkoto a kapanakoto, kapanakoto, sorry. Kapanganoko, kapanganoko a giyangkoto a kakowa sa giyangkaya manga kanoko, mlagid so lima ago giyangkaya kanoko sa ski. Kapanganoko, nago giyangkoto a tig tano a karopawi sa giyangkoto a baraibon o dato, antaa ka giyangkoto a bai, sii anan matatago sa giyangkaya manga kowan, lawas iyan sa baba, na paman na kowan on oto. Wa akhdhu sha'ril 'ana, giyangkoto a sha'rul 'ana, baraibon sa baba, na propawan oto. Giya para mbaloy a miyakalililinis dn. Wal ibt, na giyangkoto a so manga irq. Giyangkaya paman na bombol sa irq, baraibon sa irq, na kowan on pn anan. Oway. Wa qassu sharib, na giyangkaya manga bigote. O ba niyo ron rakn sosompa, di khapakay a ba pkhowa so sompa. Aya kowan on na giyangkaya paman na bigote. Wa ma yalzamu akhdhuhu, ago so manga pd a paman na kailangan ropawan, odi na paman na kowa o taw sa giyangkoto a lawas iyan. Giyangkoto a manga baraibon, na kailangan dn oto na makowa on. Giyangkoto a baraibon na pgto sa giyangkoto a taw, giyangkaya irq iyan, giyangkaya paman na manga, giyangkaya paman na lawas iyan, na pngowaan on oto. Oway. Kna ba giyangkoto a manga baraibon saya. Giyangkoto a paman na baraibon a paman na apiya di tano pagaloyin, na nasasabot niyo na antonaa i baraibon a pagaloyin tano saya. Na tig o manga ulama a aya ikatlo a sunan na tawaf al-qudum lil mufrid wal qarin. Giyanan so paman na tig tano a tawaf al-qudum. Paganay paman sadn sa kapakaoma roo a giyangkoto a paman na taw a inilalakaw niyan na ifrad ago so qarin, na ptawaf siran sa tawaful qudum. Paman na lagid o tawaf a advance. Kagiya da pn maoma oto sa giyang, na da pn maoma a giyangkoto a oras sa giyangkoto a paman na kaokop sa Arafah, na ptawaf ka kon daan sa pametowan sa tawaf al-qudum. Sii anan sii ko mufrid ago sii ko aya maana niyan na qarin. So tamattu, mutamatti, na giyangkoto a tawaf iyan roo na giyoto so tawaf al-umrah. Giyoto i kambibidaan iyan. Tawaf iyan oto sa umrah. Antonaa i ikapat a sunnah? Na tig o manga ulama, ar-ramlu fi thalathatil ashwatil ula fi tawafil qudum. Giyanan so aya maana niyan na tig tano a katawaf, giyangkoto a kagiya so katawaf na makapito. Sii ko tawaf al-qudum, odi na antonaa san a tawaf, na makapito a giyangkoto a paman na katawaf. Na giyangkoto a paganay a tlo. Aya maana niyan na giyangkoto a kapagikot ka a paman na giyangkoto a paganay a ikot ka, isa, dowa, tlo. Giyangkoto a tlo a ikot ka, na giyoto i ar-raml a paman na, aya kon a sunnah roo na giyangkoto a paman na malo ka roo di makanggagaan sa giyangkoto a di nga di kapakatawaf. Giyangkoto a di nga di kapakatawaf, na malo ka pn makadilaptn a giyangkoto a kaplakad ka. Antonaa i ikalima? Tig o manga ulama, al-ittiba fi tawafil qudum, wa huwa an yaj'ala wasar rida tahta atikihil ayman, wa tarafaihi ala atikihil aysar. Giyanan so tig tano a al-ittiba fi tawafil qudum, giyanan so paman na so masosolot o manga dato a giyangkoto a ihram iran, na paman na pkaliyon iran on a giyangkaya paman na barokan iran a kawanan. Paman na ipagikot iran, paman na saya, ipagalibet iran sa giyangkaya paman na lawas iran. Samanoto na mililiyo a giyangkaya paman na giyangkaya tonaa ini kawanan a lima iran. Oway, na giyoto i betowan o manga ulama sa al-ittiba. Oway. Na giyanan para ini sii ko manga dato. Paman na so manga bai na di kano saya pd sa giyangkoto a paman na al-ittiba. Manga pd a sunnah, tig o manga ulama, ikanem, a giya ikanem na tig o manga ulama, al-mabitu bi Mina lailata Arafah. Giyanan so kapmabit sa Mina sii ko kagagawian sii ko Arafah. Aya maana na mapita on na Arafah, na giyangkoto a sii ka pmabit sa Mina. Giyanan so tig tano a ikawalo sii ko Dhul Hijjah, na opama ko mabit ka sa Mina, na sunnah oto. O di ka mabit sa lakaw a kapopoonan ka darpa, na da dn a ba roo problema. Da dn a ba roo problema. Sunnah a giyangkoto a kapmabit sa Mina sii ko ika-8. Tig o manga ulama, at-talbiyatu min hina al-ihram ila rami jamarat al-aqabah. Giyanan so tig tano a kapaglabbaik. Oway, giyangkoto at-talbiyah na giyanan so labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Na madakl pn a paman na miyaghaj apiya giyangkaya talbiyah na di niyan khasowa. Oway. Na o dn oto a paman na korang a giyangkoto a panagontaman ago babaya tano. Adn pn a manga taw a ba iran oto di pamagisoisowa na pananggilaan tano oto. A giyangkoto a kaplabbaik, na aya maana oto na paman, a giyangkoto a paman na somiyong ka roo ka paman na ininggolalan rka a giyangkoto a ipapaliyogat rka o Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik Allahumma labbaik. Aya maana niyan na katii ako a paman na, ya Allah, na paman na pinggalbk akn a giyangkoto a sogoan ka rakn. Wa, giya madakl a paman na di ran pn anan di somasoman, na kowaan tano o ba aya tano makowa a radawan, odi na giyangkoto a di tano di sndgn so agama tano, odi na so pd ko agama tano a Islam. Aya kon a oras oto na anda i kapakapag-ihram o taw, kapakapniyat iyan sa miqat, na taman sa paman na makarami siran, makarontar skaniyan sa giyangkoto a ramyul jamaratil aqabah. Giyangkoto a maoma giyangkoto a ika-10 sii ko Dhul Hijjah, na paman iyan na talbiyah na giyangkoto a taw, di niyan ipakandakl na giyangkoto a labbaik Allahumma labbaik, taman sa giyangkoto a kaposan iyan, na paman iyan na taman sa di maoma giyangkoto a paman na jamara, ramyul jamara, na pakandakl na giyangkoto a katalbiyah. Oway. Ikawalo a sunnah, na giyangkoto a al-jam'u bainal maghribi wal isha bi Muzdalifati taqdiman. Giyangkoto a paman na kaptimoa sii ko wakto a maghrib ago so isha, sa aya maana niyan na Muzdalifah taqdiman, sa paman na pagonaan a kasambayang a giyangkoto a paman na maghrib ago so isha. Al-jam'u bainal maghrib wal isha bi Muzdalifah taqdiman. Oway, aya maana niyan ka sa giyangkoto a katimoan ka on, na giyangkoto a tig iyan a jam'u taqdim, jam'u taqdim. Adn a jam'u ta'khir ago jam'u taqdim. Ikasiyaw, saya tano pagposa. Giyangkaya paman na al-babu thani, na tig o manga ulama, aya ikasiyaw na al-wuqufu bi Muzdalifah inda al-mash'aril haram min al-fajr ila ash-shuruq in tayassar, wa illa fa Muzdalifah kulluha mawqif. Giyanan so tig tano a kawquf sa Muzdalifah, giyanan so pmbtowan sa al-mash'aril haram, min al-fajr ila ash-shuruq in tayassar. Aya maana niyan na poon ka sa giyangkoto a wakto a fajr, wakto a fajr, mokaf ka roo taman sa malo sombang so alongan, malo sombang so alongan. In tayassar, opama ko giyoto i malbod a tig o manga ulama a giyangkoto a malo kapagokop sa Muzdalifah sa giyangkoto a wakto a fajr, kapakasambayang ka sa fajr taman sa sombang so alongan, na go ka bo pman tomolak sa Mina, na paman na giyoto a tig o manga ulama i sunnah. Wa illa fa Muzdalifah kulluha mawqif. Na tig o manga ulama a giyangkaya intiro a Muzdalifah na paglindn anan a paman na khapakay a okofan o manga hajj. So balasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Pnalamatan akn skano a langolangon a manga bangsa akn a di makapndarainon, di mamakin'g sa giyangkaya di tano di kapamagosaya ko bandingan a giyangkaya hajj. Pangni tano sii ko Allah a rizkian tano niyan sa tamok a halal, a paman na milalakaw tano, nago miprakes tano so manga pamilya tano. Oway. Kataya so miyaka-present imanto, batian tano. Paganay ron na si Indira, masha Allah. Si Indira, na paman na lalayon a giyangkaya di niyan di kapakapamamakin'g sii rktano. Pd ko sii ko Allah, ba ka dn makalalakaw sa giyangkaya paman na kakoma a giyangkaya hajj a miprakes ka so pamilya ngka. Oway. Si Nurshida Shuaib, ikadowa. Giyangkaya bapa akn a tig iyan a di ka man di sndg bapa, oway, di ka di sndg. Giyangkaya si Abdul Abdul Jalil Sarip Magangkong, paman na request iyan a giyangkoto a message ka saya giyangkanan a pat a klasi. Na giyangkoto a so Arkan Al-Hajj, insha Allah, insha Allah, pagari ko. Pd a paman na miyakahadira na si Fatima Mangompia. Oway. Giyangkaya so miyalam sii rktano na pkandodon ko rkano so salam skano langolangowan a miyamanalam. Wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pd pn a miyakahadir na si Naida Burantakan. Oway. Giyangkaya present ustad na sorat na ka so ngaran ka. Oway, si Al-Mufti Panda. Mapiya na ipsorat iyo so ngaran iyo. Sii tano bo tomana, katii a paman na magaan mambo maoma giyangkoto a wakto Maghrib. So, kna ba miyailay a giyangkoto a di niyo di kapakapamakineg, ka insha Allah na paman na giyangkaya di tano di kapamagosay, na pkiyoman sii ko manga ilmo tano. Di na paman na simba ini sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini bo na ppakalipati a paman na pag-share niyo aya sii ko manga bangsa tano, manga ginawai tano, a paman na mala kiran a giyangkoto a kapagagama, ago so manga taw a paman na mababaya sa giyangkaya manga lagid a bandingan, nago so paman na manga pd tano a paman na apiya di siran mababaya, na o ba siran katarangi a mapmamakineg iran a giyangkaya manga osayan tano, kalokalo na ba pkhapokaw a giyangkoto a manga poso iran, paratiyaya iran sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakandod akn rkano so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So next, odi na ikatlo a osayan tano, a pmagosay tano na insha Allah na i-post tano bo, makalogar-logar tano na insha Allah na pakatokaw na skano sii ko paman na ikatlo a kapmagosay tano, a banda aya kosay tano. Na giyangkoto a al-babu thalithu fil mahdhurati wal fidyati wal hadi wa fihi masail. Giyangkoto a makapantag sii ko manga mahdhurat, so pman so di pangapapakay a di manggalbk odi na pkhasopak a giyangkoto a taw a mag-ihram, ago antonaa i ptharoon a fidya, ago giyangkoto a al-hadi. Oway, giyangkoto a al-hadi. Na madakl aya a mapapadalm saya a mas'ala. Na ino ka insha Allah, na i-post tano bo a giyangkoto a wakto niyan ago gawii niyan. Makapantag sii ko pakaiza tano na insha Allah, na o ba tano mi-send sa giyangkaya, mi-post imanto a kagagawii, na answer kano ron pman paroman ka miyakapiyapiya giyangkoto a lagid oto, ka pkhapokaw a giyangkoto a ilmo iyo. Sii tano bo tomana.